Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa bi asrarihi fid darin amin ya rabbal alamin. Summa qala nuli ngucap sapa A'rabi sa'altani ing pengucap sa'altani takon sapa tuan ing ingsun fa ajabtu kamangko nuli jawab sapa ingsun ing tuan wa uridulan ngersakake sapa ingsun an as'alaka ing yen to takon sapa ingsun ing tuan fa ajibni mongko mugi jawab sapa tuan ing ingsun. Qala ngucap sapa Harun Arsyid kul ing pengucap kul ngucap sira A'rabi fa qala mongko nuli ngucap sapa A'rabi mengkono wong kang bangsa alasan manakulu ing pengucap manakulu ma ing opo nakulu ngucap sapa kita fi rajulin ing dalem wong lanang nadhara kang ningali sapa rajul ilam raatin maring wong wadon fi waqti sholatil fajri ing dalem waktu salat subuh atau salat fajar fa harumat mongko haram sapa imro'ah alaihi ing atase rajul falamma kana mongko semangsane tinemu apa waktu zuhri waktu salat zuhur halat mongko halal sapa imro'ah lahu ketuwe rajul. Kemudian A'rabi berkata, Anda bertanya kepada aku dan aku telah menjawab pertanyaan Anda. Dan sekarang aku ingin bertanya kepada Anda, maka saya harap Anda menjawab pertanyaanku. Kemudian Harun Ar-Rasyid berkata, Kul, katakanlah atau sampaikanlah pertanyaanmu. Faqala A'rabi, maka kemudian A'rabi tadi berkata, Ma naqulu fi rajulin nadhara ila imra'atin fi waqti shalat fajri harumat alaihi faharumat alaihi. Apa pendapat kita mengenai seorang laki-laki yang melihat seorang perempuan di waktu sholat subuh, maka perempuan tersebut hukumnya haram atas laki-laki tadi. Falamma kana waktu zuhri halat lahu, akan tetapi ketika sudah tiba waktu sholat zuhur, maka perempuan tersebut halal bagi laki-laki tadi. Falamma kana mong semangsane tinemu apa waktul asri waktu salat asar harumat mongko haram sapa imro alaihi ngatas rajul. Falamma kana mongko semangsane tinemu apa waktul maghribi waktu salat maghrib halat mongko halal sapa imro alahu kedue rajul. Falamma kana mongko semangsane tinemu apa waktul isya waktu isya harumat mongko haram sapa imro alaihi ngatas rajul. Falamma kana mongko semangsane tinemu apa waktu subuh halat mongko halal sapa imra'ah lahu kedue rajul. Maka kemudian ketika waktu sholat asar telah tiba, maka perempuan tersebut menjadi haram lagi atasnya. Maka kemudian ketika waktu sholat maghrib tiba, maka perempuan tersebut menjadi halal lagi baginya. Kemudian ketika waktu sholat isya tiba, statusnya menjadi haram lagi. Dan ketika waktu subuh tiba, maka statusnya menjadi halal lagi baginya. Falamma kan semangsane tinamu apa waktu zuhri waktu zuhur harumat maka haram sapa imro alaihi ngatasi rajul. Falamma kana semangsane tinamu apa waktu asri waktu salat asar halat maka halal sapa imro alahu ketuwini rajul. Falamma kana semangsane tinamu apa waktu maghribi waktu salat maghrib harumat maka haram sapa imro alaihi ngatasi rajul. Falamma kana mongko semangsane tinemu apa waktu isya waktu salat isya halat mongko halal sapa imro'ah lahu kedue rajul. Kemudian ketika waktu maghrib sudah tiba, maka dia menjadi halal lagi baginya. Kemudian ketika waktu salat isya tiba, perempuan tersebut haram lagi atas laki-laki tadi. Kemudian ketika waktu salat subuh tiba, perempuan tadi halal lagi baginya. Kemudian ketika waktu sholat zuhur tiba lagi, maka orang perempuan tadi haram lagi atasnya. Kemudian ketika waktu sholat asar tiba, dia menjadi halal lagi baginya. Ketika waktu sholat maghrib tiba,
wanita tadi haram lagi atasnya. Kemudian ketika waktu sholat isya tiba lagi, maka statusnya halal lagi baginya. Faqala mengkonuli ngucap sopo Harun ar-Rasyid, wallahi ya akhal Arabi, yang pengucap wallahi demi Allah, ya akhal Arabi, he waduh dulure wong Arab, laqad auqa'tani, temen yakti temen wis nibaake sira ing ingsun fi bahrin ing dalem segara, la yukhallisuni kang ora bisa nyelametake ing ingsun minhu saking bahrin sapa ghairuka sak liyane ira. Faqala mongko nuli ngucap sapa Arabi lahu maring Harun ar-Rasyid, anta ing pengucap anta utawi sira iku khalifatullah khalifai Allah, la yambagi ora sayukjo anta jiza ing yento apes tuan to ora mampu tuan an mas'an saking pitakon suwiji. Fa kaifa mongko hale kaya apa ajasta apes tuan an mas'alati saking pitakon ingsun, wa ana hale utawi ingsun iku rajulun wong lanang badawiyun kang bangsa alasan, la qudrata tegese ora ana kuwasa iku li keduwe ingsun. Maka kemudian Harun ar-Rasyid berkata, demi Allah, wahai saudara orang Arab, sungguh engkau telah menjatuhkanku ke dalam lautan yang mana tidak ada seorang pun yang bisa menyelamatkanku dari lautan tersebut kecuali kamu. Maka kemudian A'rabi berkata kepada Harun ar-Rasyid, engkau atau anda adalah khalifah Allah. Tidak selayaknya anda tidak mampu menjawab suatu permasalahan atau suatu pertanyaan. Maka bagaimana mungkin anda tidak mampu menjawab pertanyaanku, sedangkan aku adalah seorang laki-laki yang berasal dari pegunungan, yang mana aku tidak memiliki kekuasaan sama sekali. Faqala mongko nuli ngucap sapa Harun ar-Rasyid, qad azuma, yang pengucap qad azuma temen agung apa qadruka pangkat sira fil ilmi ing dalam ilmu. Fafassir mongko jelasno sira limaring ingsun hadza suala ing ikilah pitakon. Faqala mongko nuli ngucap sapa A'rabi, bisyarti anta jubura, bakal jawab sapa ingsun kelawan syarat yen to nambeli tuan al kasira ing wong kang remuk atine, wong kang susah, wa tarhama lan yen to melasi tuan al fakiro ing wong kang fakir, wala tuzriya lan yen to ora ngino tuan to ngremehaken tuan bil fakiri kelawan wong kang fakir. Maka kemudian Harun ar-Rasyid berkata, sungguh begitu agung pangkatmu atau derajatmu di dalam ilmu, maka aku berharap kamu mau mentafsiri atau menjelaskan kepadaku mengenai jawaban dari soal ini. Maka kemudian A'rabi berkata, aku akan menjawab dengan syarat anda mau memenuhi kebutuhan orang-orang yang susah atau orang-orang yang sedih, dan anda mau berbelas kasih kepada orang yang fakir, dan anda tidak boleh merendahkan orang yang fakir. Faqala mongko nuli ngucap sapa Harun ar-Rasyid, hubban wa karamatan, ing pengucap hubban wa karamatan. Hubban demen sapa ingsun ing sira kelawan demen-demenan, ai uhibbuka hubban wa karamatan, lan mulyakake sapa ingsun ing sira kelawan kamulian, ai wa ukrimuka karamatan. Faqala mongko nuli ngucap sapa A'rabi, hadzal rajulu, yang pengucap hadzal rajul utawi iki lawang lanang, iku nazara ningali sapa hadzal rajul ila amati ghairihi maring budak wadone liyane hadzal rajul waqtal fajr ing dalam waktune salat fajar atau salat subuh. Faya mongko utawi amati ghairihi alaihi ing atase hadzal rajul iku haramun haram. Falamma kana mongko semangsane tinemu apa waktu zuhri, waktu salat zuhur, istaroha halih temen nuku sapa hadzal rajul ing amat, halat mongko hal sapa amat lahu maring hadzal rajul. Falamma kana mongko semangsane tinemu apa waktul asri,
waktune salat asar a'taqaha hali temen merdekaake sapa hadzal rajul ing Ahmad harumat mongko haram apa Ahmad alaihi ing atase hadzal rajul. Maka kemudian Harun ar-Rasyid berkata, hubban wa karamatan, dengan senang hati aku akan memenuhi persyaratanmu. Faqala, maka kemudian A'rabi berkata, laki-laki ini adalah laki-laki yang melihat kepada budak perempuan orang lain pada waktu sholat fajar atau sholat subuh, maka status atau hukum wanita amat tersebut atasnya adalah haram. Maka kemudian ketika sudah tiba waktu zuhur, laki-laki tersebut membelinya, maka status budak atau wanita tadi menjadi halal baginya. Kemudian ketika waktu sholat asar tiba, dia memerdekakan wanita tersebut, maka wanita tersebut menjadi haram lagi statusnya atasnya. Falamma kana mangko semangsa nemu apa waktu maghribi, waktu salat maghrib, tazawwaja halih temen ngrabi sapa hadzal rajul ing Ahmad, halat mangko halal sapa Ahmad lahu maring hadzal rajul. Falamma kana mangko semangsa nemu apa waktu isya, waktu salat isya, talaqah halih temen nalak to mekat sapa hadzal rajul ing Ahmad, harumat mangko haram sapa Ahmad alih ing atase hadzal rajul. Falamma kana mangko semangsa nemu apa waktu fajri, waktu salat fajar atau salat subuh, raja'aha halih temen ngerujuk utawa balen sapa hadzal rajul ing Ahmad, halat mongko halal sapa Ahmad lahu maring hadzal rajul. Falamma kana mongko semangsa nitinamu apa waktu zuhri, waktu salat zuhur, zaharuha halih temen nyupoto zihar sapa hadzal rajul ing Ahmad, harumat mongko haram sapa Ahmad alih ing atase hadzal rajul. Falamma kana mongko semangsa nitinamu apa waktu asri, waktu salat asar, kaffara halih temen kafarah bayar kafarah sapa hadzal rajul an zihari saking supoto zihari hadzal rajul, halat mongko halal sapa Ahmad lahu maring hadzal rajul. Falamma kana mongko semangsa nitinamu apa waktu maghribi, waktu salat maghrib, irtadda halih temen murtad sapa hadzal rajul anil islam saking agama Islam, harumat mongko haram sapa Ahmad alaihi ing atase hadzal rajul. Falamma kana mongko semangsa nitinamu apa waktu isya'i, waktu salat isya, taba halih temen ustaubat sapa hadzal rajul, waraja'alan usbali sapa hadzal rajul ilal islami maring agama Islam, halat la'allahu pakai hak, halat mongko halal sapa Ahmad lahu maring hadzal rajul. Maka ketika waktu salat maghrib tiba, laki-laki tadi menikahi Ahmad tersebut, halat lahu, maka wanita tersebut menjadi halal baginya. Kemudian ketika waktu salat isya tiba, laki-laki tadi mentalaknya, maka wanita tersebut menjadi haram atasnya. Kemudian ketika waktu salat fajar tiba, laki-laki tadi merujuknya, maka wanita tersebut halal lagi baginya. Kemudian ketika waktu salat zuhur tiba, laki-laki tadi melakukan sumpah zihar kepada perempuan tersebut, yakni bersumpah tidak mau mengumpuli wanita tersebut karena disamakan dengan ibunya, maka wanita tersebut menjadi haram atasnya. Kemudian ketika waktu sholat asar tiba, laki-laki tadi membayar kafaroh dari sumpah ziharnya, maka wanita tersebut menjadi halal lagi baginya. Kemudian ketika tiba waktu sholat maghrib, laki-laki tersebut murtad atau keluar dari agama Islam, maka wanita tersebut menjadi haram atasnya. Kemudian ketika waktu isya tiba, laki-laki tersebut bertaubat dan kembali masuk Islam, maka perempuan tersebut halal lagi baginya. Fafariha mongko nuli bunga sapa Harun raja Harun ar-Rasyid wa amaralan perintah sapa Harun ar-Rasyid lahu maring to krana A'rabi bi asyrati alafi dirhamin kelawan 10.000 dirham. Falamma hadrat mangsani wis tumeka apa asyrati alafi dirhamin, qala maka ngucap sapa A'rabi la hajata ing ngucap la hajata ora ana hajat atau kebutuhan iku maujud li kedue ingsun biha kelawan asyrati alafi dirhamin, radduha padha balekno sira kabeh ing asyrati alafi dirhamin la ashabiha maring pira-pira kang hak ing asyrati alafi dirhamin. Faqala maka nuli ngucap sapa Harun ar-Rasyid, turidu ing pengucap turidu apa toh ngersakake sira
an ujriya ing yen to paring piwales utawa bayaran sapa ingsun laka maring sira jiroyatan kelawan piwales takfi kakang nyukupi apa jiroyah ing sira muddata hayatika ing dalem semangsane urip ira. Qala ngucap sapa A'rabi alladzi utawi zat ajro kang paring piwales sapa alladzi alaika ing atase sira iku yajri bakal paring piwales sapa alladzi alayya ing atase ingsun. Qala ngucap sapa Harun Ar-Rasyid fa in kana alaika ing pengucap fa in kana mongko lamun ana iku alaika tetep ing atase sira apa dainun utang qadaina mongko bakal nyauri atau bayari sapa ingsun ing dain angka saking sira. Qala ngucap sapa A'rabi la ing pengucap la ora walam yaqbal lan ora gelem nerima utawa nampa sapa A'rabi minhu saking Harun Ar-Rasyid syai'an ing suwi-suwi kang gedhe. Maka kemudian setelah mendengar penjelasan dari A'rabi, Raja Harun Ar-Rasyid menjadi sangat senang dan beliau memerintahkan untuk memberinya 10.000 dirham. Maka kemudian ketika 10.000 dirham tadi datang di hadapan A'rabi, dia berkata, aku sama sekali tidak membutuhkan uang ini. Kalian kembalikanlah uang ini kepada orang-orang yang berhak menerimanya. Maka kemudian Harun Ar-Rasyid berkata, apakah kamu menginginkan aku memberimu upah atau balasan yang bisa mencukupi kebutuhanmu selama hidupmu? A'rabi tadi berkata, Zat atau Allah yang telah memberimu pahala atau balasan, dialah yang akan memberiku balasan. Kemudian Harun Ar-Rasyid berkata, maka jika kamu memiliki hutang, maka aku akan melunasinya. Kemudian A'rabi tadi berkata, la tidak. Dan A'rabi tadi tidak menerima apapun dari Raja Harun Ar-Rasyid. Wasa'alahu lan takon ing A'rabi sapa Ar-Rasyidu Raja Harun Ar-Rasyid an ahli saking keluargane A'rabi wa biladihi lan negarane A'rabi fa akhbaru mangkonuli ngabari utawa paring weruh sapa A'rabi bi kelawan A'rabi bi annahu kelawan sak temene A'rabi iku Musa Ar-Radi ibnu Ja'farin As-Sadiqi ibni Muhammadin Al-Baqiri ibni Al-Husaini ibni Ali ibni Abi Thalibin. Dan Raja Harun Ar-Rasyid bertanya kepada A'rabi tadi mengenai siapa keluarga dan dari mana negara asalnya. Nah, kemudian A'rabi tadi memberitahu bahwa dia adalah Musa Ar-Radi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Baqir bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Wa kana lan ana sapa A'rabi iku yatazayya gawe pepahe sapa A'rabi atau Musa Ar-Radi biziyi A'rabiyin kelawan pepaese wong kang bangsa alasan zuhdan krana arai zuhud utawa sengit fit dunya ing dalam dunya wa tawarruan krana arai gawe wirai anha saking dunya. Faqama maka nuli jumeneng ilaihi maring A'rabi sapa Raja Harun Ar-Rasyid wa qabbala lan nucup sapa Harun Ar-Rasyid ma ing gauta baina ainaihi kang tetep ing dalam antarane mripat lorone A'rabi. Summa qara'a nuli maca sapa Harun Ar-Rasyid Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah ing ayat Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Ini surat Al-An'am ayat 124. Allahu utai Allah iku a'lamu kang luweh ngerti atau zat kang ngudaneni sapa Allah haitsu yaj'alu ing dalem endi panggonan ndadekake sapa Allah risalatahu ing risalahi Allah atau pengutusi Allah. Wang sorofa lan bubaran sapa Harun Ar-Rasyid. Zakaro nutur zalika ing mengkono hikayah
Sapa As-Suhaimi Imam Suhaimi fi Lubabit Talibin ing dalam kitab Lubabut Talibin. Dan memang beliau Musa Ar-Rodi berpenampilan layaknya penampilan A'rabi atau orang pegunungan, dikarenakan beliau bersikap zuhud terhadap dunia dan bersikap wirai terhadap dunia. Maka kemudian Harun Ar-Rasyid berdiri menghampiri beliau dan mencium apa yang diantara kedua mata beliau, yakni kening. Kemudian Harun Ar-Rasyid membaca ayat Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah Maha mengetahui di mana dia menjadikan risalahnya, atau kepada siapa Allah memberikan risalahnya. Wan sorofa, dan kemudian Harun Ar-Rasyid pergi atau undur diri. Zakaro dzalika Suhaimi fi Lubabit Talibina. Kisah ini disebutkan oleh Imam Suhaimi di dalam kitab Lubabut Talibin. Wallahu a'lam bishawab.